Bermula ini menyatakan secara global daripada kebagusan akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang geuhimpun akannya mahasin akhlak oleh sebahagian ulama dan geucok, geukutip akan mahasin akhlak Nabi daripada beberapa hadis. Jadi, akhlak Nabi nyang jroh nyang akan geupeugah di sinoe hasil himpunan para ulama daripada hadis-hadis yang warid tentang akhlak Nabi. Berkata ianya sebahagian ulama, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu si paling halim manusia. Halim pun bermakna lembut. Hana kreueh. Cuma lôn na kreueh that nyoe. Meunyoe ngon lawan harus kreueh. Kiban tapeuleumah droe ngon lawan, cacah laju. Ya, igob bid'ah geutanyoe. Dololoh lom watée ujong. Geutanyoe dum nan ka cit ilée. Asyja' nas. Di samping lembut, pemberani, ya, kalon. Bék ka lembut, lembut sabe geutanyoe ngon musoh pih lembut. Harus na pemberani. Maha berani bah tatamah asyja', sangat berani, sangat lembut, sangat berani. Teuntée ngon soe berhadapan. Nyoe jeuet tacok ayat Quran inoe saboh. Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tapi nyan cerita tentang sahabat. Nyang sahabat Nabi lagée nyan, Nabi leubeh aula. Asyidda' 'alal kuffar. Kreueh nyoe berhadapan dengan kafir. Tapi ruhama bainahum, sesama para sahabat berkasih sayang. Wa a'dalan nasi, yang paling adil daripada manusia. Wa a'fun nas, yang paling memberi kemaafan daripada manusia. Masalah gob hana geucok tindakan lé Nabi, geupeumeu'ah. Nyan salah ngon Nabi, meunyoe salah ngon Allah Taala, jadi laén lom. Tidak pernah tersentuh sama sekali tangannya akan tangan perempuan. Nyoe meunyoe pakat, nyang uroe nyoe aju beusepakat, bék lé na nyang mumat jaroe ngon ureueng inong nyang kon mahram. Karena huköm mumat jaroe lawan jenis nyang kon mahram, hana meulapék hareuem, meulapék mubah. Kon sunat. Bék na nyang peugah sunat berjabat tangan, hana, meunyoe laén jenis nyang kon mahram. Mubah. Buet mubah hana pahala, keupeue tapeubuet teuma. Teuma di ureueng inong gurée geupeugah, geulantoe geumat jaroe ngon Nabi nyan. Hai lom nyan. Hai lom geulanti na. Geulanti. Hana sunat. Leubeh lom, meulapék nyan lapék palsu. Seulama geutanyoe hana ngon talapék jaroe, nyan lapék ureueng inong lapék palsu. Paleuet sagai meulapék, boh idong ngon tho teutap keunong bak jaroe geutanyoe. Alangkah lazatnya. Hai boh idong keunong. Dho keunong. Nyoe Nabi hana meulapék atawa hana meulapék. Hana tersentuh. Perempuan mana hana tersentuh? Perempuan yang hana geumiliki ia Nabi akan raqabahnya, keulamiet geuh. Au ismata nikahiha, atau perempuan yang tidak memiliki ia Nabi akan ismah nikah. Nyang kon peurumoh, nyang kon lamiet, ureueng inong ajnabiah, hantom teupeh jaroe ngon Nabi. Ataupun ada perempuan itu mahram daripadanya Nabi. Ya. Lhée macam ureueng inong nyang na teupeh ngon Nabi, lamiet geuh, peurumoh geuh, atau mahram. Mahram, mak phon ilée kan? Mak watée sampai Siti Hawa ju keudeh. Nyan geuniréng, micut, miwa. Adik kakak. Ya. Rot teuh, rot mubah dan Meunyoe istilah Abon Tanjongan, teuingat lôn that, tapi sadduz zari'ah. Tidak boleh membuka peluang. Karena ban talayani nyang tuha nyoe bunoe untuk seunang até gobnyan, nyang muda-muda cit ka idong-dong deh, ka idong-dong, kalon peujai kamoe, peujai kamoe. Gét meunyoe pakat, ilôn sang tatôb bab aju keudeh. Tapi bèk lôn mantong, droe laén teuk. Hana seupakat. Hék cit nyang ka ék lé dayah. Tapi dayah pun kadang-kadang trok mak nyang hana ipeugah. Ka geutanyoe aju watèe geutanyoe hana tahu-tahu, paléng-paléng takheun neulapék. Ék nan ideh siat. Meunyoe santriwati ka ék, ka padum thon hana lôn tem lé. Awai lôn pakék sarong jaroe, mumat jaroe. Oh, ta-eu lam kitab hana jalan. Adak meusunat watèe meulapék ka jeuet na pahala. Nyoe mubah hidup huköm. Tapeuteumeung lagèe haba bunoe idkhal surur fi qulubil mukmin, geuyue tapi nyang sama jenis ataupun di segi nyang laén, hana meucéh ngon mumat jaroe. Rot mumat jaroe jeuet saddu zari'ah, tatôb jalan laju, bèk tabuka karena hai tatheun eunteuk. Ha, kai den-den laén teuk. Ureueng tuha mat jaroe. Gobnyan tuha, kamoe hana tuha, peugah jeuet. Protes, datang protes. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam paling murah manusia. Karena Nabi geucok harta teukeudi tamong ubé peureulèe. Hana tom jiéh malam sajan Nabi 1 dinar dan tidak 1 dirham. Óh geuéh Nabi geupeuhabéh nyan ilèe. Na dinar tamong nyang leubeh daripada keubutuhan rumah tangga geuseudeukah, meunan cit dirham. Maka teukeudi leubeh dan tidak memperdapat ia Nabi akan siman nyang geubri ia Nabi akan nyaman. Hana geupeutamong lé Nabi akan nyang leubeh akan rumahnya Nabi, sehingga meuputa-puta Nabi urusannya hingga man nyang perlu ia man kepadanya dirham nyoe. Nyoe teukeudi. Ka hék geumita ureueng geujok hana meurumpok, han geuwoe cit u rumoh, hana geupuwoe cit nyang leubeh nyan, hingga geuputa-puta geujak mita ureueng nyang perlu. Tidak mengambil ia Nabi daripada barang nyang geubi akannya lé Allah, akannya Nabi lé Allah, kecuali makanan pokok untuk 1 tahun, maka hanyalah. Paléng-paléng na geutroh lé Nabi kut nyang merupakan makanan pokok untuk cukup 1 tahun. Min aisara, pane kut nyang geukeubah daripada nyang paléng mudah barang nyang memperdapat ianya Nabi daripada kurma tho dan syair. Dan memberi ianya Nabi ketinggalan demikian nyang kon keperluan 1 tahun pada jalan Allah Taala. Dan tidak dimintakan akan Nabi akan sesuatu, kecuali memberi ia Nabi akannya sesuatu. Walaupun ata nyang ka geukeubah untuk sithon, nyoe na ureueng lakèe teutap geujok. Kemudian kembali lom Nabi ateueh kut tahunnya. Ka habéh nyang na sajan, na ureueng lakèe, geucok atra kut. Fayuwasi minhu hatta rubbama ihtaja qabla inqida'il ami. Maka geumeuluwah, geubri keu gob laju. Geubri keu gob daripada kut nyang ka keubah untuk sithon, sehingga kadang-kadang perlu Nabi sebelum selesai berlalu 1 tahun. Ka keubah untuk sithon, tapi kadang-kadang óh na ureueng lakèe, geucok nyan geujok. Nyang keubah untuk sithon ka hana sép lé. Ka berhajat Nabi kepada mita laén. Nyan meunyoe na itamong. Wa illam ya'tihi syai'un sabara, dan jika tidak datang akan Nabi oleh sesuatu, hana soe jok sapeue, sabar ianya Nabi. Berarti hana geujak mutang, hana geujak lakèe pih bak gob. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjahit ia Nabi akan sandal. Putôh silop hana geujak mé u keudè. Tanyoe pasal ureueng krah-kreh kroh mé u keudè. Berarti Nabi na geupersiapkan nyan beuneung dan jarom meucamik, ya. Jarom meucamik. Taculok keudeh, peuduek beuneung tarék, ya. Na saja Nabi, ya. Meuhan geumpu ucap silop. Dan geutempel ya Nabi akan kain, beukah ija hana bak jak mé bak tukang jahit. Dan mengkhidmah ia Nabi pada perbuatan hina, perbuatan hina ahlinya di rumoh. Tinggai geumagun Aisyah, geu-eu apui ka luwa kana, gak tulak kayée. Geu-eu cawan pingan gohlom meurah, geujak rhah. Tanyoe kon, teumeunak kan? Bubuet di rumoh nyoe kon, pingan hana ka rhah. Wa yaqta'ul lahma ma'ahunna, geucang sie beserta mereka itu ahli. Na sikin sapo-sapo. Sie gohlom meucang, gak cang. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari setengah daripada yang bersangatan manusia nisbah pemalu. Malée that Nabi. Luwa, di rumoh, bekerja ngon ureueng inong. Tidak pernah tetap pandangan mata Nabi pada wajah seseorang. Hana tom geupandang ureueng treb-treb. Meunyoe si A geupaleng laén laju. Geu-eu si galét bék hana meusoe, bék enteuk kaméng-kaméng kadang ka geusaleuem enteuk. Nyoe ureueng nyan geupaleng laén. Dan mengijabah dakwah lamiet dan ureueng merdeka. Ureueng undang. Ureueng undang hana piléh bulu, barangkasoe undang, boh lamiet, boh ureueng merdeka, Nabi geujak. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima ia akan pemberian orang, hadiah. Geuteurimong hadiah. Walau bahwa sungguh hadiah itu satu teguk daripada laban atau satu paha daripada arnab. Paha arnab, soe rayeuk manok ngon arnab? Sabe-sabe. Ubit paha jih lom sang. Geuteurimong lé Nabi. Geutanyoe meunyoe paha keubeue jok saboh baru takhém-khém. Wa yukafi'u 'alaiha, dan geubalah lé Nabi atasnya hadiah. Ya, kon geuteurimong mantong. Meunyoe ka jak jok hadiah, geuteurimong, dan meunyoe na peue geubi, geubi keu ureueng jok hadiah. Wa ya'kuluha, dan geupajoh lé Nabi akannya hadiah. Dan tidak makan Nabi akan sedekah. Nyan kon sedekah tatamong, zakeuet. Sedekah wajib. Wala yastakbiru an ijabatil ummah wal miskin, dan hana teukabô Nabi geuanggap rayeuk droe daripada memperkenankan ammah, ya, ureueng inong undang, dan miskin, ureueng miskin undang. Wa yaghdibu li rabbih, dan beungéh Allah demi karena beungéh Po nya, kon beungéh karena nafsu, karena syaitan. Ata nyang jipeubuet lé gob marah Allah, nyan marah Nabi. Wala yaghdibu li nafsih, dan tidak pernah marah Nabi untuk kepentingan dirinya sendiri. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikat batu di atas perutnya karena lapar. Nyan nyang hana item phom sangat jinoe, karena hana taalami, hana tarasa deuk. Kiban mangat tanyoe deuk watée taikat batée. Soe na rasa? Hana deuk tanyoe apa? Sabe droe. Hai deuk, deuk siat, nyan hana sie. Deuk teulat bu jak uroe, nyan hana sie. Nyoe deuk meuuroe-uroe. Termasuk Abu Hurairah. Abu Hurairah ketua umum dayah Nabi. Dayah Nabi nyang keu Masjid Nabawi. Antara 400 ngon 300 santri, ahlus suffah. Ureueng éh bak seurama meuseujid. Hana magun, hana catering, hana sapeue pih. Preh khanduri, nyang keujeuet itanyoe dayah na istilah preh khanduri kan? Karena jameun santri Rasulullah pih preh khanduri. Lhée uroe ka hana, lhée uroe ka hana undangan. Abu Hurairah ka geuikat aneuk batée bak pruet, ketua unoe. Troh teuk undangan bak saboh rumoh, mandum jak. Trok keudeh, ibeuet susu saboh bangkong sagai, hana laén. Nyan geuh na. Geujieb lé Nabi, nyang lheueh nyan geujok bak Abu Hurairah, geuyue bagi, cukup palak geuh. Kon keu kée lé geuyue jieb, ka lhée uroe kée. Cuma seumaté, jok laju 300 droe ureueng atau 400 droe ureueng, jieb sepuas-puasnya, tapi hana yue. Lagée sot. Óh lheueh nyan, barô keu Abu Hurairah, dum na treb nyan geubagi keu 300 droe ureueng. Geujieb geureuncana peuhabéh, habéh cit. Lagée sot pulang keu ureueng peurumoh. Jadi masa Rasulullah mangat tameukauri hana hék. Ngon jinoe keumah teuh. Saboh bangkong susu, Kaseb. Nyan keuh ureuëng rayeuk han geupeuseunang lé Nabi, hai ketua, ketua umum, geupeujra lé Nabi. Wa marratan ya'kulu ma hadara wa la yaruddu ma wajada. Dan meujanjan, pada satu kali meujanjan makan ia apa saja yang hadir, peue mantong nyang ka na, boh di masjid, boh di rumoh, dan tidak menolak ia akan apa yang dia perdapat, peue-peue nyang jipeuôt geupajoh laju, wa la yatawarra'a min mat'ami halalin, dan hana geupeuwara droe Nabi daripada makanan halal. Asai nyang haleue, rezeki aku laju, pajoh laju. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam geupakèk barang nyang geupeudapat ia Nabi satu kali daripada syamlah. Nyan na ci kalon bak Google siat. Ija nyan, han teupeue ija. Dan meujanjan bardu habrah yamaniyan, ija nanggroe Yaman. Dan satu kali jubah daripada bulèe. Dan apa saja yang memperdapat ianya Nabi daripada yang mubah, yang boleh memakai ia. Dan nalah Nabi memakai ia akan satu cincin perak yang geupakèk lé Nabi akan cincin pada gitik jaroe uneuen. Berarti pakèk kon keu tari, meunyoe bak gitik rasok pane nak tari. Mata uyueb lom peugah. Wa rubbama fil asyhar, meunan geutuka blah rot wie gitik cit. Wa yurdifu khalfahu abdah, dan geubonceng ianya Nabi di belakangnya Nabi akan hambanya atau lainnya hamba. Au geuék peue nyan, unta, guda, na ureuëng likot. Hana malée geuh. Na ureuëng geubonceng, boh lamiet, boh kon lamiet. Geukandran ianya Nabi apa saja yang mungkin, pada satu kali kuda dan pada satu kali keledai yang belang dan satu kali himar. Pat parak, nyoe baghlah peunarakan, peranakan antara kuda dengan keledai. Baghlah himar keledai, dan satu kali berjalan kaki dan telanjang kaki dengan tidak ada rida dan tidak ada serban dan tidak ada kupiah. Nyan pat model Nabi. Syamlah. Kana makna syamlah? Hana? Berarti bangai Google. Nah, itu pun. Biasa bagah na. Nyoe bak hana keupiah, gura cit na. Serban hana, keupiah hana, berarti kaki telanjang, kepala telanjang. Eh? Hana silop. Hafian, nyan hana silop. Bila rida, selendang hana, wala imamah, serban hana, wala kalansiwa. Berarti telanjang yub, telanjang ateueh. Na meujanjan Nabi lagée nyan. Kiban, hana. Janjan nyan na peugah apa? Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengunjungi akan orang sakit di pelosok ujung negeri Madinah. Jiôh kadang payah jak, teutap geujak Nabi meunyoe na ureuëng sakét. Dan na Nabi cinta ia akan bau-bauan dan benci Nabi akan bau yang keji. Peue? Nah. Tapi hana peue. Syamlah kisa min saufin au sya'rin yataghatta bihi wa yutalaqqafu bihi. Kisa, kisa nyan ija serban ureuëng Yaman kan. Ija serban raya-raya nyan, singét tu watée tapakai. Oleh nyan terdiri daripada bulu ataupun bulu bulée. Saufin bulée kebiri, sya'rin, bulée kebiri. Yughatta bihi, jeuet limbot, jeuet menutup badan. Jari dak rayeuk laju, syamlah. Habrah ka lom, eh? Habrah. Habrah. Meunyoe habrun dawat. Nyoe hinoe karena pakaian han cocok. Wa kana, ho kana lom. Wa yujalisul fuqara, dan bersekedudukan orang fakir. Nabi geumeuduek-duek ngon ureuëng fakir, wa yu'akilul masakin, makan bersama orang-orang miskin. Dan memuliakan ianya Nabi akan orang yang mempunyai kelebihan pada akhlak mereka itu. Ureuëng nyang jroh-jroh akhlak geupeumulia lé Nabi. Dan menjinak ia Nabi akan ureuëng nyang mulia dengan berbuat baik kepada mereka itu. Dan menyambung tali persaudaraan daripada tidak memilih, bahwa memilih ia Nabi akan mereka itu, zawil arham, atas man yang dia nyaman itu lebih baik. Tidak melupakan Nabi atas seseorang. Ateueh nama saudara ngon Nabi, nyan geusambong, meunyoe hana ijak awaknyan geujak Nabi. Kan nyan makna sambong. Habrah. Kain daripada kapas ataupun kulit kayu di pabrik-pabrik di nanggroe Yaman. Ya, ija cit, cuma beda jih bunoe bulée ka bulée. Nyoe gapeuh ngon kulit kain, nyang beda tadi. Kulit kayèe bèk na bayang kulit nyan cukula tu. Kulit kayèe geupluek ilèe, geupeuet geubeuneueng. Baru geujahit. Jadi beunang dasar kulit kayu ataupun dasar kapas. Lagèe guni. Wa yaqbilu ma'dziratan mu'tadzir ilaih, dan menerima ia Nabi akan alasan ureuëng nyang beralasan kepada Nabi. Ureuëng udhur, jak lapor bak Nabi, "Ulôn udhur, han jeuet lôn jak bak khauri meuseujid." Ha, ka jeuet jak woe ju rumoh droen. Tanyoe tadeuek ilèe kan, peue udhur-udhur. Yamzahu, bersenda gurau ianya Nabi, geumayang cit untuk refreshing. Keu meunyoe Nabi teuduek meunan hana mumat pih sang-sang keu meunan tanyoe. Watèe geumayang, geumayang cit. Basa Aceh geumeuglek. Nah, geumeuglek. Ka teungab that sidroe ureuëng geucuti Nabi, kan ka teukeujot kan? Nanti ureuëng nyan cuti Nabi kadang. Nah. Senda gurau. Yamzahu senda gurau. Lagèe na keujadian watèe nyoe. Wala yaqulu illa haqqan. Dan tetapi watèe gurau Nabi nyan hana geukheun keucuali nyang beunar. Geutanyoe biasa meunyoe ka tameusenda gurau, ka sulet kadang-kadang ata-ata nyang hana tapeugah. Nyang penting na ikhém ureuëng, peugah ata nyang hana, tapi Nabi hana trok keunan. Yadhaku min ghairi qahqahah. Tertawa Nabi, tetapi tidak berbunyi, khém na hana su, hana meuhah, khém mantong. Yaral la'bal mubah, nonton ya Nabi, nonton ju taboh makna. Nonton permainan yang mubah. Lagèe ureuëng main silet. Ka nonton Nabi, karena main silet asai hana leumah aurat, mubah, boleh. Bahkan na cerita, Aisyah geudong likot Nabi. Nabi geunonton awak itam main silet lam Masjid Madinah. Aisyah geunonton cit, tapi geupadok droe ngon Nabi, karena bèk deuh that. Jadi, nonton bareng pun ada Nabi. Makan bareng pun, bèk ya, ya. Tapi, han jeuet tapeugah bak awak nyoe, dibareng ngon soe nyang galak jih. Nabi nonton bareng dengan Aisyah. Makan bunoe, makan bersama, hana geupeugah ngon soe. Tapi na, kheun Nabi watèe geupajoh bu, khop-khop sidroe laju. Geutanyoe kheun na meunan, makanan mangat han jeuet deuh bak gob, lakèe bèk ôk deuh. Fala yakrihuhu, maka hana geubenci ia Nabi akan permainan yang mubah, dan berlomba ia Nabi akan ahlinya, ya. Lari, berlomba lari, peue lari dah kheun nyan. Lomba lari tu peue ba? Soe lawan keuh? Aisyah. Aisyah. Sabe meunang Nabi. Oh ka meunang Nabi sabe, geuklik Aisyah. Talo, geupeutalo droe Nabi. Ka seunang Aisyah. Nyan keubuet. Di mana? Hai tinggai sabat nyoe, nyan keubuet. Bèk sang-sang hana laén. Teungoh tabaca geumeu'en Nabi deungon keuluwarga. Yusabiqu lom, berlomba lari. Ka lagèe nyan. Geutanyoe jeuet tapakat, pakat mi sigoe, lét-lét beungoh. Lahu abidun wa ima, bagi Nabi na lamiet agam, na lamiet inong, la yartafi'u alaihim. Tidak geupeumanyang droe Nabi ateueh mereka itu lamiet agam dan inong pada makanan dan pakaian. Santeut bloe, peue ija geubloe keu Aisyah, meunan geubloe keu lamiet inong. Peue ija geusôk lé Nabi, meunan geubloe keu lamiet agam. Wa huwa ummiyun, dianya ummi, dianya Nabi itu ummi. Peue makna ummi? La yaqra wa la yaktub. Han jeuet baca nyang meutuléh dan han jeuet geutuléh nyang jeuet tabaca tanyoe. Nyan makna ummi Nabi. Tapi geuhafai jeuet. Lé geupeurunoe lé Jibril geuhafai. Geupeugah pada sahabat peue-peue nyang teujadi nyang meurupakan huköm untuk ikutan bak geutanyoe. Rayeuk Nabi dalam nanggroe jahé dan padang tandus dalam keuadaan fakir dan geumbala kambing. Di sampéng Nabi ummi, han jeuet teumuléh, han jeuet meubaca, rayeuk gobnyan di nanggroe nyang teungoh beukeumbang paham jahiliyah. Nyan padang tandus, hana bak kayèe. Dalam keuadaan fakir dan gobnyan geutueng upah keu kaméng droe gobnyan. Geubeue kaméng. Yatiman la aba lahu. Yatim, tidak ada bapak baginya Nabi, wala um, dan tidak ada ibu. Maka geuajari akannya Nabi oleh Allah Taala seluruh kebagusan akhlak dan cara-cara yang terpuji. Dan oh, ka habéh. Jadi, soe ajari hana ayah, hana mak, geuajar langsung lé Allah akan akhlak yang bagus. Dan bermula hadis, ureuëng awai dan ureuëng dudoe dan barang dalamnya hadis merupakan najah, kemenangan, fos kemenangan cit dalam negeri akhirat. Lam khabar ureuëng awai dan ureuëng dudoe, na buet-buet nyang mendapat kemenangan untuk uroe akhirat bagi geutanyoe. Waffaqanallahu ta'ala li ta'atih, semoga memberi taufik geutanyoe oleh Allah Taala untuk taat Allah, wa ta'assi bihi, dan mengikut dengannya Nabi, fi fi'lihi, pada perbuatannya Nabi. Amin ya rabbal alamin.